A i hōʻike i ka ʻoiaʻiʻo o kaʻu i haʻi akula iā ʻolua. Aia ke kau maila ka pāpahi lei lehua ma ka pae o ka hale, a aia nō hoʻi ka pōpō lehua ke waiho maila ma ke poʻo o kuʻu uluna. Kēia mau mea a ʻolua e ʻike aʻela, na ke kāne ia a koʻu noʻonoʻo i hāʻawi ai i ka ʻae. ʻO ka mea ia e pili aku ai koʻu ʻili. Ua ʻike wau iā ia he alo a he alo, e like nō me aʻu e ʻike aku nei iā ʻolua e oʻu mau mākua. A ua paʻa kuʻu manaʻo ʻo kaʻu kāne ia. Ua hōʻike mai ʻo ia iaʻu i kona inoa, ʻo ia ʻo Kūʻaikaua a Kama. A ua loaʻa nō hoʻi koʻu inoa iā ia. Ke ʻike maila ʻolua e oʻu mau mākua, ua loaʻa kaʻu kāne. ʻIke ihola nā mākua o ua ʻo Hina, he ʻoiaʻiʻo nā ʻōlelo a pau āna i hōʻike aku ai i mua o lāua. A heleleʻi ihola ko lāua mau waimaka no ke aloha i ua hānau kama nei a lāua. Nīnau akula nō ka makuahine i ua ʻo Hina, I ka wā hea nei kou ʻike ʻana a i ʻole ʻo kou hui ʻana me kēia kanaka? Āu i hōʻike maila ʻo Kūʻaikauakama kona inoa. I kēia lā ihola nō, iaʻu i piʻi aku nei i loko o Hiʻolawe i ka ʻauʻau me kaʻu mau wahi kahu, wahi a Hina i pane mai ai. A ia wā i hōʻike mai ai ʻo ia i nā mea a pau e pili ana i ke ʻano o kona hui a ʻike mua ʻana me Kūʻaikauakama. E like nō me kāu e ka makamaka heluhelu, i ʻike mua aʻe nei. Akā, ka hōʻea ʻana mai a naʻe o ua aliʻi wahine ʻōpio nei, i kahi e pili ana no ka manawa e hui ai ʻo ia me ke kāne pili o ke ao, waiho mālie maikaʻi ihola ʻo ia ia mea i loko ona, ʻaʻole ia i haʻi aku i kona mau lūauʻi. Ua manaʻo ʻo ia, ʻaʻole pono kona mau mākua ke ʻike ia mahele o ke kuʻikahi ʻana i hānai me ka uʻi o luna o Mauna Kea. Ua lilo kēia mau mea a Hina i hōʻike mai ai i kona mau mākua i mau mea e hoʻopāhaʻohaʻo loa ʻia ai ko lāua mau noʻonoʻo. Kūlou ihola ke poʻo o ka makuahine i lalo a hala he wā lōʻihi. Hea aʻela i luna a nīnau akula i ke kaikamahine, Pehea? ʻAʻole naʻe paha ka ipu kapu a ka ʻaumakua i wehe ʻia i ko ʻolua hui ʻana, hōʻole maila ʻo Hina. Me ka ʻōlelo ʻana mai nō hoʻi i kona makuahine, e like me ka malu o kuʻu, e like me ka malu o kuʻu kino, ma muli o ke kapu a ʻolua i kau ai ma luna oʻu mai kuʻu wā ʻuʻuku mai a hōʻea mai i kēia lā, ʻo ia mau nō ka hia paʻi ʻole o kuʻu nui kino a pau. ʻO kuʻu maka kai ʻike aku i ua kāne nei aʻu, a ʻo kona mau maka nō hoʻi kai ʻike mai i ka polohi nalo o Waipiʻo nei. I laila ihola nō pale māua. Akā, e oʻu mau mākua, i haʻi aku nō naʻe wau i ka mea ʻoiaʻiʻo iā ʻolua, ua ʻike ʻo ia iaʻu mai luna a lalo o ka o kā ʻolua kaikamahine nei. ʻAʻole nō e ʻole kona ʻōlelo ʻana aʻe, he ʻāina maikaʻi ʻo Waipiʻo, he alo lua nā pali. No laila, mai hopohopo ʻolua no ka malu o kuʻu kino. Ua ʻaka ihola nā mākua no nā huaʻōlelo hoʻokaʻau hope a kā lāua kaikamahine i pane mai ai i mua o lāua. E kuʻu lei, wahi nō a ka makuahine e pane aku ai me ka hoʻomau ʻana aku nō hoʻi i ka ʻōlelo ʻana. Ua hōʻike mai ʻoe i ka ʻōlelo o alo i mua o, o māua. Oh, ua hōʻike mai ʻoe i ka ʻōlelo ʻoiaʻiʻo i mua o māua nei, kou mau lūauʻi. Ua ʻoluʻolu ko māua manaʻo no kou hōʻike ʻana mai. Ke mau nei nō ka maluhia o kou kino. ʻO ia kino ia e kuʻu kama, he ula paʻa ia i kā kahiko ʻōlelo ʻana. A i nīnau hou aku au iā ʻoe, e kuʻu lei polohināno. Maliʻa paha e hui hou aku ana ia nō ʻoe me nā malihini hoʻokāne neao? Pēlā paha. Na ka lā ʻapōpō hoʻi ia mea e hōʻike mai. Maliʻa, o mālie hou nō ka lā ʻapōpō, a laila piʻi hou mākou i ka ʻauʻau. ʻO koʻu wā paha ia e hui hou aku ai me ia e like nō hoʻi me koʻu hui malihini ʻana me ia i kēia lā ihola. ʻO kaʻu naʻe i manaʻo ai, inā ʻo ia e hoʻi hou mai ana mai luna mai o Mauna Kea i ka lā ʻapōpō, a hālāwai hou hoʻi māua i kuʻu i kuʻu kiʻowai kapu i loko o Hiʻilawe, a laila, e koi aku ana wau iā ia e hoʻi mai i māua i kauhale nei i ʻike ai ʻolua iā ia. No laila, koʻu makemake e hoʻomaʻemaʻe mai ʻolua i kuʻu hale nei a maikaʻi. E yeah, that is, oh, e hāliʻiliʻi ʻo loko, ʻo loko nei ka ʻahuʻula. ʻO nā kapa aʻela nō hoʻi o kākou a pau ke ʻūhola a ma koʻu wahi e moe ai, ʻoiai he ʻihiʻihi kuʻu kane. A ma kuʻu hoʻomaopopo aku, he kapu kona i liha, i lihi launa ʻole aku ko kākou kapu. A ua makemake wau i kēia ahiahi nō e hana ʻia i kēia mau kahiko a pau i loko nei o ka hale. Ua ʻae akula nā mākua i kēia leo o ko lāua kaikamahine. Ke aloha auaneʻi hoʻi, wahi a ka makuahine e pane aku ai. E hana aku, e hana aku māua i kō hale a kū ka pāʻihiʻihi o ka nani a me ka uʻi i loko nei o ka hale, e like me ko māua kapu aliʻi nui no Hawaiʻi nei. A maliʻa, o hōʻea ʻiʻo mai ua kāne nei āu i uka o ka wailele o Hiʻilawe, e koi aku ʻoe iā ia e hoʻi mai i kauhale nei. I ʻike aku māua iā ia. A eia naʻe nei mea, a eia naʻe nei mea, haʻi hou aku aʻu iā ʻoe, e kuʻu kaikamahine, he kānāwai paʻa loa ko kākou mai ka pō mai. ʻO ia hoʻi, aia nō a he pili ke kāne ma ko kākou ʻaoʻao, a laila hiki i nā aliʻi wahine o ko kākou lālani aliʻi ke moe aku. Ko ʻoe aku naʻe, aia a he pili kaikunāne ka pili iā ʻoe. A laila mākolokolo ke koko aliʻi e loaʻa ana i kā ʻolua pua. A ʻo ia kaʻu e aloha aʻe nei i kō hānau mua.